Yang mendapat napas barok juga udah sek-sekan. Nyari barok temu kawannya. Berhubung kalau barok juga lagi puyeng. Habis berantem sama bini, katanya kutangnya pada putus. Sedih kita kalau diceritain mah, Bang. Ya ilah. Aduh, aduh, kalau gua kata ini dunia pahit amat ya. Ini udah sampai di rumah wakil pimpinan. Sampai, Bang. Belum ini dengan bibir, karena wakil pimpinan tangannya panas. Panas. Lu mikir. Bang, baik puasa. Ajar, Bang, ajar. Gua kata bola yang datang, kagak taunya pukulan. Kenapa lu datang? Bang, kira-kira bang kawan. Ini kawan lu, Bang. Biar kata muka lu rombeng, yang namanya datang ke rumah ngucapin salam. Bang, yang namanya kita seorang jawara. Kalau assalamualaikum itu namanya ibu kasidahan. Buset, jadi lu pengen ngetes gua datang ke rumah. Ya betul, Bang. Gua lagi kagak enak kalau ada tamu datang. Lu kagak tahu nih kepala gua lagi puyeng. Sangat, Bang, saya juga penjaringan udah pada kosong. Jadi lu datang kemari lantaran kagak punya beras. Ya betul. Lagi senang lu kemana, gendut? Bang, kok kopi sih kerja dah. Habis bagaimana? Bang, dia mah senang main dangdut. Main dangdut. Iya. Jadi dia yang jadi kendangnya. Bukan main. Lah, Itu, Bang. karena kalau bukan laki-laki gua tempelin palanya nih. Apa lu ke atas-atas? Begini, Bang, Bagaimana? Yang namanya kedatangan saya mau berunding ke Abang. Mari dah lu duduk dah. Gue capek banget ini, Bang. Gua bikin caranya lah. Ah, terus yang bener, Bang. Itu, Bang. Lah kan gua wakil pimpinan. Aduh, aduh. Emang dasar punya anak buah. Gua nggak ngerti, Bang. Ini, Bang, gua. Setan, setan. Aku jatuh, Bang. Jadi lu pengen apa kemarin tuh? Kaki na kaki. Lah gua tinggi suka-suka gua. Kaki kaki tuh dia bener kayak taruh si Bogor. Salah lu yang jadi orang Bantet. Gua kata juga kalau lagi bikin banyakin raginya. Udah, Bang, begini aja, Bang. Bagaimana? Yang namanya kedatangan ayah, Abang udah kasih tahu. Lah iya, Tapi maksud dan tujuan saya Abang belum tahu. Gua pengen tahu apa dah maksud dan tujuan lu. Makanya itu saya kasih tahu. Coba gua pengen denger. Biar Abang tahu. Kalau Abang belum tahu, pasti dia akan tahu. Ini anak tolol. Tadi kan ya elah. Karena dia orang nggak tahu. Saya lagi ngejelasin, setan. Aduh. Jadi begini, Bang. Kedatangan saya pengen mempertanyakan persatuan dan kesatuan kita, Bang. Iya betul. Terus bagaimana?